Билигин Дьокуускай бириэмэтэ күнүс 2 чаас, өрүү буоларын курдук, биһиги радиобыт аһаҕас эпиирэ бу кэмҥэ күөх экраҥҥа быһа эпииргэ холбонор. Онон күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит бука барыгытын сааскы маҥнайгы бырааһынньыгынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Бу сиргэ ийэ тапталыттан күүстээх бука туох да суоҕа буолуо. Оттон Сахабыт сиригэр Бүлүү улууһун Илбэҥэ үтүө түөлбэтэ 13 дьоруой ийэни бэлэхтээбит ураты сир. Бу ийэлэр барахсаттар оҕолоро күн бүгүн Саха сирин араас муннуктарыгар, дойду араас куораттарыгар социально-экономическай балаһыанньаны бөҕөргөтүүгэ олоҕу тутар үтүөкэн дьон. Биһиги аҕыйах ыллааҕыта уордьаннаах ийэлэр диэн уочарка саҕалаабыппыт. Бу улахан цикл номнуо онус сылын этэҥҥэ үлэлиир. Бүгүн биһиги студиябытыгар өскөтүн урукку өттүгэр бу студияҕа дьоруой ийэлэр ыалдьыттаабыт эбит буоллахтарына, бүгүн бу уордьаннаах ийэлэр оҕолоро, кыргыттара ыалдьыттыыллар. Бүгүн биһиги студиябытыгар Екатерина Афанасьевна Архангельская, кини Герой ийэ СССР суонар СФСР үөрэҕириитин туйгуна Екатерина Никитична Федорова кыыһа, эһиги аҕаҕыт эмиэ учуутал, өр сыл учууталлар учууталлара чахчы учуутал династиялара. Биһиги дьыппыт Екатерина Афанасьевна Архангельская Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет анаан инженернэй техническэй институтун дириэктэрэ, итиэннэ техническэй наука кандидата. Биһиги студиябытыгар бүгүн Дьоруой ийэ Федора Спиридоновна Николаева кыыһа Екатерина Ивановна Корнилова, доцент, история билимин кандидата, Саха сиринээҕи медиация киинин идэтийбит медиатора, итиэннэ полиция полковнига. Үтүө күнү. Дьэ хайдахтаах курдук үтүөкэн, дьоһун дьону иитэн таһаарбыттарый бу икки улахан букваттан суруллар дьоруой ийэлэр. Бастатан туран эһигини кэлэн иһэр бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит. Бүгүн биһиги студиябыт кыргыттар хаһаҥытааҕар даҕаны киэркэйэн турар саас бэлиэлэрэ Тюльпаннар. Бу тюльпаннары биһиэхэ эмиэ биэрибит дьоруойа Зеленый арай диэн бу сибэкки салонун директора Анна Николаевна Тихонова эһиэхэ анаан аҕалла. Онон биһи киниэхэ улаханнык махтанабыт. Экологическай ыраас сибэккилэр эһиги ийэлэргэ курдук сып-сырдык, кустук сэттэ мун санатар үтүө сибэккилэр. Дьэ биэриибит ис хоһоонугар киирэр буоллахха, Екатерина Ивановна, эн бэйэҥ бу наука кандидата буолаҕын, бука үөрэппит буолуохтааххын, түөлбэлээн дьэ уонүс ийэ Илбэҥэҕэ хайдах олохсуйбутай? Дьэ дьикти, бэрт сэдэх түгэн. Интэриэһиргээн кэрэхсээн арааһа учуонай киһи быһыытынан сэгэппит буолуохтааххын. Атын оннук бастатан туран Альбина эйигин эмиэ кэлэн иһэр сааскы бастакы бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Уонна билигин Илбэҥэҕэ эдьиийбит геройа Федорова Марфа Егоровна көрөн, оҕолоро көрөн-истэн олорор буоллахтарына, киниэхэ эмиэ итии истиҥ эҕэрдэ бу биһи студиябытыттан герой ийэҕэ. Отон ити туох диэнтэн саҕалыахха. Биһи ийэлэрбит үксүлэрэ уопсайынан саха эрин төрдүнэн герой ийэлэр үксүлэрэ 30 сыллардааҕы төрүөхтэр. 29, 30 тыын сыллардааҕы төрүөхтэр үксүлэрэ. Инньэ гынан буоллаҕына бары билэрбит курдук саамай ыарахан историческай кэм аҕана оҕо саастара, кыыс саастара, аны бу оҕолонор иэримэ дьиэни иччилиир, элбэх оҕону төрөтөр кэмнэрэ ыарахан уустук условияҕа ааспыттара. Ол иһин биһиги тон кинилэри ытыктаан бу герой ийэлэр диэн отон уон оҕолоох ийэлэр бары ийэлэртэн хаамай чулууттан чулуулара буоллаҕа дии. Ол иһин туох диэн мин наархадыыбын уонна куруук маннык бу көрсүһүүлэр эҥин буоллахтарына ыйыталлар туох диэн хайдах бу кинилэр бачча элбэх оҕону диэн ону мин туох диэн этиэхпин баҕарабын бу кинилэр ханаалара күүстээх этэ. Бу ханаалара күүһэ туохханый? Кинилэр бу эттэригэр хааннарыгар саха дьиҥнээх бу туох ийэ буолуу, ийэ аналын толоруу ити тугун сүдү философиятын бэйэлэрэ да билбэттэринэн үгэстээх үйэлээх үгэһи илдьэ сылдьыбыт буоланнар бу маннык ханаалара күүстээх этэ уонна оттон бүтүннүү араас ыарахаттары ханааларынан кыайар буоланнар итинник элбэх оҕону ииттэхтэрэ дии. Оннук ити сэрии кэннинээҕи олоҕу тутар сэриигэ били барбыт. бэйэлэрин төрөппүттэрин, эһэлэрин ааттарын ааттатан олоҕу тутуохха диэн хайдахтаах курдук саха дьахтарын өйүгэр-санаатыгар иҥмит улахан баҕаны булбатта. Дьэ билигин ити уонньу сийэ барахсан оҕолоро дьоһун дьон буоллулар. Олортон биирдэстэрэ бүгүн биһиги студиябытыгар Екатерина Афанасьевна кэлэн олорор. Эһиги төрөппүттэргит иккиэн учууталлар эбитти. Дьэ хайда иитэр этэрий бу уон оҕону кытта бу улахан ааттаах-суоллаах учуутал дьиэ кэргэн? Аа мин кыратык билсиһиннэрдэхпинэ ийэм Бүлүү Бөтүҥэр Бүлүү Бүлүү Бөтүҥэр хэттис оҕоннон төрөөн төрөөбүтэ. 31 сыллаахха уонна 1905 сыллаахха педучилищены бүтэрэн кэлэн Баппаҕаайга ананан кэлэ кылаастаах оскуолаҕа 43 сыл эҥкилэ суох бастакы кылаас учууталынан үлэлээбитэ. Онтон аҕам Хэри кыттыылааҕа. Кини 10 туола илигинэ бэйэтигэр түөрт сыл эбинэн уолаттарын батыһан сэриигэ баран кэлбитэ арҕаа дойдуга. Онон икки эдэр адьахайдаах кыраһыабай, адьахайдаах сэниэлээх дьоннор холбоспуттара. Онно Ийэбин кыратык кэпсээтэхпинэ һэри кэмигэр кичикэ һэри кэмигэр оҕото кини баар аҕа уон эрэ аастаах этэ. Ол гынан баран дьиктитэ диэн наһаа ынырыктык үлэлиирин кэпсээбитэ. 45 сыллаахха кини Сталин төбөлөөх мэдээлинэн наҕараадаламмыта бу 14 саастаах кыыс. Онтон ийэм оскуоланы наһаа үчүгэйдик ахтар этэ. Маннык диир этэ: «Таҥара храмыттан ордук туһалаах уонна миигин дьоллоох гыммыт үөрэх тэрилтэтэ бу оҕолору сөбүлүүрүн, манна дьүөгэлэрин булбутун, коллегаларын наһаа үчүгэйдик истиҥник таптыыр этэ. Дьэ ити үгүс элбэх ыччаты үөрэтэн, такайан таһарбыт учуутал киһи дьиэҕэ эһигини иитиитэ хайдах туох ньыматтан саҕаланар? Оо, дьэ ынырык кырдьык хэп. Алдьархай туох түргэн туттуулаах этэ хэп. Уонна киниэхэ маннык диэн ис хоһоону туттар этэ Александр Суворов тылынан «Быстрота и натиск» диир этэ. Уонна дьэ оҕолор сылгытын олох сүбүгүҥҥү үлэҕитин сибилигин бүтэриэхтээххит, туруорбут сылгытын ситиһиэхтээххит диир этэ. Ол кэнниттэн эһиги этэр бырааптааххыт «Слава Богу, слава вам, Туртукай взят, я там» диэччи. Дьэ, ити тыллар билигин даһаны дьаҕат. Инник диэһи дьаһа Онтон эн бу Екатерина Ивановна ылан көрдөххө, эһиги ийэҕит бу сорсуннаах булчут Дьөгүөркө Ньукулаайап кийиитэ буолар. Ол эбэтэр эһиги аҕаҕыт бу Уйбаан Ньукулаайап, Уйбаан Дьөгүөрович Ньукулаайап эмиэ дьэ үлэ кыһыл знамята, эмиэ улахан уордьаннаах булчут. Ол эбэтэр биир сонордьут улахан Ленин төбөлөөх булчут киһиттэн үс уолун кэргэнэ дьоруой ийэлэр. Дьэ бука ити учуонайдар үөрэтэн эн бэйэн даҕаны ийэҥ аҕаҕын булка тэрийэрин, бырааттаргын, убайдаргын ити эмиэ дьикти түгэнэ. Итинник баар этэ дуу үөрэтии өттүттэн. Хайдах таҥастарын, саптарын бэрийэн, хайаан ити сонордьут оҥорбуттара буолуой? Аатырар дьон кына. Ото итиннэ буччуттарга дьиэ туох Ийэҥ кыһата буоллаҕа дии сатабыла. Оннук туох бу Дьөгүөккэ эһэбит үс уола ким абаҕабыт Николай Егорович, мин аҕам Иван Егорович уонна Спиридон Егорович кэргэттэрэ герой ийэлэр Евдокия Николаевна, Федора Спиридоновна мин ийэм уонна Анна Капитоновна бары герой ийэлэр. Итиннэ туох диэхпин сөбүй? Ото биһи дьоммут 64 сыл бииргэ олорбуттара. Хөп. Аҕабыт бу Екатерина Афанасьевна эппитин курдук бу кэргэттэр олох улахан туохта саха саарыннара этилэр. Үлэ кыһыл знамята уордьаннаах, бочуот знага уордьаннаах этэ. Оннук олорон онтон ити тэрийии диэҥҥэ туох диэн этиэм. 1964 сыллаахха Киров куораттан Всероссийский научно-исследовательский институт охоты и звероводства имени профессора Житкова диэнтэн улахан учуонай кэлэ сылдьыбыт этэ, биолог учуотай. Ону аан бастаан били Илбэҥэҕэ кэлбитэ как раз бу Афанасий Гаврильевич приемнаабыт иҥин этэ. Ол онно туох «Спаси и сохрани» диэн кинигэ таһааттарбыт этэ Киров куоракка ол учуонай кыһыны быһа түөрт ыйы быһа аҕабын кытта батарҕан тымныыга сылдьыбыт этэ. Ол онно дьэ мин арай аахтым. Бастакы же страницатыгар бу институт сүүс сылыгар миигин ыҥырбыттара. Ол онно дакылаат аахпытым, онно ийэм тикпит таҥаһын көрдөрбүтүм. Киниэхэ анаан, учуонайга анаан, кини икки эрэ тарбахтаах этэ, били иһириһаҕана буолан, онно специально анаан, били разрезтаан иҥин оҥорбут этэ. Уонна ол «Спаси, сохрани» диэн кинигэҕэ аан бастакы же страницатыгар ийэбин суруйбут этэ. Хайдах курдук түргэнник таҥаһын тигэ охсон, тэрийэ охсон улахан булка таарбытын. Тыйыс тымныыга. Дьоннооҕор ийэҕит оччолорго ити арыылаахха олорон эрэн балаҕаҥҥа төрөөбүт түгэнэ баар. Ону аҕыйах ыллааҕыта бу Илбэҥэҕэ эйэһиги ийэҕэ түссе баарыгар бэйэтин көрсөн бу ытыктанар киһи Федора Спирдоновна Николаева санаатын устан хаалларбыппыт. Дьэ, бу ийэ үлэтин барытын бүтэрэн, оҕотун, уолун күн сиригэр аҕалбыт түгэниттэн уйадыйа кэпсээбитин истэн аһыаҕыҥ. Уордьаннаах ийэлэр Бүлүү улууһун Илбэҥэ нэһилиэгин Герой ийэлэрэ Федора Спиридоновна Николаева Орто дойдуга кыыс оҕо буолан кэлбит аналынан Федора Спиридоновна Николаеваҕа Дьылҕа Хаан 13 төгүл ийэ буолар аналы сүктэрбитэ. Оннооҕор уолун Дьөгүөрү учаастакка олорон балаҕаныгар бэйэтэ төрөппүт түгэнэ баар. Мындыр толкуйдаах, сатабыллаах ийэ субу оҕолоноору сылдьан сүөһүтүн, аһын, дьиэтин-уотун, отун-маһын эрдэттэн дьаһанан оҕолонор күнүгэр диэри ойбонун аллара сылдьыбыта. Төһө да сыл-хонук ааспытын иһин кырдьаҕас ийэ ол күнү умнубат. Ыалдьабын, ойбоммун алларабын, сүөһүбүн көрөбүн, от тиэйэбин, мас тиэйэбин. Олорор үһүбүн дуу, уһун күн быһа үлэлээн таххабын. Уонна баран эрэйэбин уонна түһүүбүн, түһээммин билэбин барытын. Оҕурдук буолыыһы быһыылаах диэн туох баар кыспалары маспы маттанан барытын дьиэҕэ бэлэмнээн кэбистим сэмээр сылдьан. Син биир манна олонорум буолуо диэн ото бэйэбин билинэ сылдьабын. Онон туох баар саппын ыҥыммын били дьиэм быыһар кыптыйбын ыҥыммын барытын бэлэмнэнэ сылдьабын. Дьэ, ити түүн Сөдүөрэ барахсан утуйа сытар оҕолорун куттаамаары ыарыытыттан сымыһаҕын быһа тыран, туох баар күүһүн, сэниэтин түмэн, күн сиригэр өссө биир үчүгэйкээн уолун этэҥҥэ оҕоломмута. Үчүгэй баҕайы быыһанан хаалыы, уол оҕо этиргэн баҕайы, түөрт киилэттэн таххалаах быһыылаах. Олоҕум үчүгэй баҕайы, билигин хата учуонай. Дьэ ити курдук ийэ киһи барахсан үөрүүтүн үллэстэн, күн бүгүн ити дьоруой ийэ аҕыс оҕото бары үрдүк үөрэхтээхтэр, икки наука кандидата хайдахтаах курдук улахан ситиһиини. Дьэ бу ийэҕит дьоруой буолбут улахан свидетельствота. Өйдүүгүн, Катерина Ивановна, хайдах дьэ туттарбыттарын ол хаана? Аа, туохха бырааппыт, кыра бырааппыт Петр Иванович төрөөбүтүн кэнниттэн отон итинник герой буолла диэн биһэр буолбакка утуу-субуу ийэлэр ылан испиттэрэ. Аны өйдүүбүн. Олортон биирдэстэрэ биллэн турар бу бүгүн биһиэхэ кэлэн олорор Екатерина Никитична Федорова буоллаҕа дии кини кыыһа эн буоларыҥ быһыытынан Туох диэн үөрэтэртэй ийэҥ дьахтар киһи эр киһини оҕолорун урууларын көрүүтүгэр сүбэ курдук. Оттон алдьархай сүбэ бөҕөнү барыбытыгар биэрэр этэ. Хас биирдиибитин көрө сылдьан сүбэлиир этэ. Наһаа атын-атын этибит. Кини таптаан бэйэтин кыргыттарым кыһыл көмүстэр, уолаттарым алмаастар диир этэ. Уонна биһигиннээҕэр олох үчүгэй олоххо тардыһыахтааххыт, үөрэхтээх буолуохтааххыт диэн үөрэтэр этэ. Биир дьиктини кэпсиибин. Арай Эдьиийим Софья диэн хаамай улахан эдьиийим Үөһээ Бүлүүгэ үөрэнэ барбыта физмат школаҕа Михаил Андреевич оскуолатыгар экзамен туттара. Ону ыалбыт суох, ону эппитэ. Самолеттан түстэххинэ баран иһэр уонна хаамай үчүгэй, ыраас, мааны олбуору талаҥҥын киирээр диэбит. Хонноруохтара диэбит этэ. Ону кыыс бара иһиттис кылааһы бүтэрэн баран баран иһэр. Ону баран баран арай көрдөҕүнэ наһаа үчүгэй олбуор баар эбит. Ону киирбит ыаллар наһаа үчүгэйдик көрсүбүттэр, аһаппыттар, чэйдэппиттэр уонна оскуолаҕа аһассыҥҥытыгар интернакка илдьибиттэр. Кэлин билбитэ Үөдүгэй совхоз дириэктэрэ дьиэтигэр киирэн хонон ыалдьыттаан ааспыт эбит. Ол оннук дьикти билиҥҥи аныгы үйэҕэ лайфхак диэх. Оннук ээ олус үчүгэй былыргы дьон барахсан. Оннооҕор дьиэлэрин хатаабаккалар. били миинньик ууран баран барар бэйэ-бэйэҕэ итэҕэйсии уонна оттон олоххо тардыһыы үтүө мэктиэтэ бу дьоруой ийэлэр. Биһиэхэ ыйытыы киирэр, баһаалыста истиэҕиҥ үтүө күннэн. Дорогору, Дорообо. Сүдү дойду тоҥустуу томолокоон уола Дьулусхан Баппаҕай кыттыһабын. Истэбит. Аҕабынан эбэм Илбэҥэ, онон бу Кэтириинэ уонна Христина балтыларым маннык таккыбы кытта дулаханнык астынабын уонна үөрэбин. Махтанабыт. Тоҕо диэн, тоҕо диэтэххэ бу кэлиҥҥи кэмҥэ мин өйүм-санаам хайдах саханы элбэтэбит диэн. Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ, аар айыы үөрэхтээх эрдэхпитинэн, саха эрдэхпитинэн кэс баар этэ. Ахсаан көдьүүскэ кубулуйар диэн. Аны туох өс хоһооно баар, элбэх ини-бииттэн бэл эһэ куттанар диэн. Оттон эһэ диэн өйдөбүлэ атын буоллаҕа, ол тыатааҕы буолбатах. Сөп. Сөп. Ону мин 1992 сыллаахха дойдубар төннөн кэлэн ааҕынан көрбүтүм. Ынырыктаах сэрии кэнниттэн 10 сылыгар иһигэр ыал буолбуттар, ортотунан сэттэ ыала аҕыс оҕоломмуттар. Тоҕо диэн, бу билигин билиннэ де, ордук элбэх ахсаанын өттүнэн эмсэҕэлээбит саха омук буолара ити сэриигэ. Сөп. Биһигин өйдөөтүбүт, ол иһин ити биири хаҥатыгар этэн аастыбыт. Аҕа дойду сэриитигэр барбыт дьоннорун ааттарын тилиннэрэр сыалтан, оҕону олоҕу тутар сыалтан оҕолонуу ити кэмҥэ балысханнык хайдааччыбыт. Дьэ билигин төһө элбэх ити көлүөнэттэн хаалбыт дьон Илбэҥэҕэ үлэлии хамсыы сылдьар Екатерина билигин биир эрэ ийэ хаалбыт диэн истэбин дии. Мин туох диэн эмиэ били чиҥэтэн этиэхпин баҕарабын бу биһи ийэлэрбит ити күүстээх уохтаах хахаһаарыннара үлэһит дьоҥҥо кэргэн тахханнар билигин Илбэҥэҕэ 13 ол уһаайбалара дьиэлэрэ эҥин барыта турар онно бу 13 герой ийэлэрбит оҕолоро дойдуларыгар тиийэ тураллар уонна туох Улуссалар ааттаналлар? Улуссалар ааттаналлар. Биһи эһэбит аатынан улусса баар. Онно Михаил Андреевич аатынан улусса баар, Алексеевтар ааттарынан улусса баар. Огурдук дьэ дойдуларыгар үтүөтик, истэригэр маннык сылаастык ханаан дойдуларыгар төннө тураллар. Онтон эһиги дьоҥҥут Екатерина Афанасьевна биэһэнтэн тахха бииргэ олорбуттар эбит Ити кистэлэҥэ тугуй? Кистэлэҥэ бэйэ-бэйэни убаастаһыы уонна сатаан истээһин биһиги хаһан да мөҕүллүбэккэ улааппыт дьоммут. Хаһан даҕаны улаханнык саҥарбакка ийэбит хараҕынан улахан баайтык көрөн кэбиһиэхтээх эбэтэр аҕабыт олох нууччалыы ханнык эрэ тылларынан девизтарынан игин мөҕөн кэбиһэр этэн кэбиһэллэр. Ону испитигэр ылынныбыт даҕаны барытын толорор буоллахпыт дии. Ону убаастабыл баар буолуохтаах. Дьэ, онтон ити үлэҕэ үөрүөххэ. Хайдах дьэһдьибитэй? Эһиги бу этэргэ дылы оччотооҕу тыһыр интеллигенцията оскуола үлэҕэ хамнаска аһыстыбыккыт оҕуруот үлэтэ сүөһү буолла. Биһиги сүөһүгэ барытыгар сылдьабыт, ынах хотоҥҥо хотон иһин таһын саах таһаараанын барыта мас киллэрэбит, муус киллэрэбит, оттоһобут, оҕуруот олордобут, хортуоппуй олордобут дэриэбинэ оҕото кыайбатаҕа, сатаабатаҕа суох буоллаҕа дии. Ону биири дьиктини этэрим диэн только ийэбит ыырга, ынаҕы ыырга үөрэппэтэҕэ уонна бэйэтэ тахсан ыыр этэ. Кини хотону мин сүбэм кабинета диэн ааттыыр этэ. Онно баран били уруогар да бэлэмнэнэр тугу этиэхтээҕин, биһиэхэ тугу сүбэлиэхтээҕин соҕотоҕун бэйэбитэ бэйэтигэр кэпсэнэн оннук толкуйданан кэлэн сааһыланабын диир этэ. Үлэлии сылдьан этэ. Уонна мин сөҕөбүн ээ ити дьиҥинэн үксүлэрэ үөрэх оһуох ийэлэр этилэр, дьоруой ийэлэр. Ол гынан баран олоххо олус тардыһыылаах буолан кинилэр оҕолоро бары үрдүк үөрэхтээх. Аны бэйэлэрэ өй-санаа өттүнэн мындырдар. Екатерина Ивановна эһиги ийэҕит оннооҕор үөрэхтээҕэ эбитэ буоллар бука тыл учуонайа буолуо этэ. Тойуктаабыта дии. Хайдах ити айар этэй? Хитинник ыллыыр этэ дуо? Кэпсиир, айар? Ыллыыр, кэпсиир. Уонна мин били Альбина туох диэтиҥ дии таһаҕаланытыгар наука үйэтитии уонна били туох диэн диэтиҥ наука үйэтитии уонна историческай суолталара диэн дии. Хитиннэ буоллаҕына мин туох диэн бу эфиринэн туһанаммын этээри гынабын. Бу 95 сыллаахха Екатерина Никитичналаах тоҕуон сылларга тиийбиттэрэ герой ийэлэр. Онно Екатерина Никитичналаах, Афанасий Гаврильевичтааҕы, Кириллина Христиналаах баар эрдэхтэринэ туох устубуппут видео. Оннук оҕолор эмиэ устууп булуохтаахтар бары. Ону биһиэхэ Хахабыс сиригэр туох диэн баар. Национальный центр аудио-видео наследие народов Якутии диэн. Мин санаабар онно туттаран кэбистэхтэринэ наукаҕа кэлин өссө бу ийэлэрбитин салгыы үөрэтиигэ тоҕо источник буолуо Төрүөт буолуоҕа диэн. Төрүөт буолуо диэн. Ити курдук уордьаннаах ийэлэр барахсаттар оҕолоро билигин саха сирин кэскилин уһансаллар хайдахтаах курдук дьоруой быһыыный оччолорго бу олоххо таптал сырдык мэктиэтэ. Эн хас да хаастаах буол, биэс эбэтэр биэһэн ийэҥ барахсаҥҥа син биир оҕо курдук күндүгүн, итиэннэ кини саамай сүрэҕин чопчута буолаҕын. Итинник тыллары этэн аһарбыта Аммаччыгыйа. Дэлэҕэ даҕаны биһиги уус-уран айымньыбытыгар, хоһооммутугар, ырыабытыгар ийэ барахсан үтүө мөссүөнэ бастакы кэккэҕэ турар. Бүгүн биһиги сааскы бырааһынньыгы көрсө Бүлүү улууһун Илбэҥэ нэһилиэгин уордьаннаах ийэлэрин, ол эбэтэр дьоруой ийэлэрин оҕолорун, кыргыттарын студиябытыгар ыҥыран олоробут. Биһиги студиябытыгар Анна Егоровна Самоганова, үлэ ветерана, суут, прокуратура, силиэстийэ органнарыгар тылбаасчыт специалист, аан дойдутааҕы тылбаасчыттар федерацияларын чилиэнэ уонна дьоруой ийэ Прасковья Алексеевна Васильева улахан кыһа. Здороволорум. Уонна бу студиябытыгар Героя Прасковья Алексеевна Васильева орто кыыһа, үлэ бэтэрээнэ, эмиэ үлэлии сылдьар билигин Өлүөнэ очуостара национальнай паарка сүрүннүүр үлэһитэ, научнай өттүнэн Россия уонна Саха сирин айылҕа харыстабылын туйгуна, судаарственная гражданскай служба туйгуна Зинаида Егоровна Васильева. Үтүө күннэр. Эһигини айар бөлөхпүт аатыттан итиитик истиҥник кэлэн иһэр бырааһынньыгынан уонна ийэҕит дьоһун аатын чиэстээхтик илдьэ сылдьаргытынан биһиги махтал бэлиэ тылларын тиэрдэрбитин көҥүллээн. Махтал. Эһиги дьоҥҥут олус уһуннук олорбуттар. 60 сыл кэриҥэ, 59 сыл. Дьити хайдах таптаһан, хайдах оҕону иитэн, уон оҕону атаҕар туруоран, үөрэтэр, такайар тылларын бүгүн дьэ санаан, санаа үллэстиэтигитий, баһаалыста. Анны гурун дьэ улахан киһи Биһи эбит тохсунньу үс күнүгэр 1930 сыллаахха Хымалыыр учаастагар төрөөбүт. Кини төрөппүт дьоно бэйэтин төрөппүт дьонноро Үөһээ Бүлүү хочотуттан төрүттээх Тиис Михайло кыыһа Тисова Мария Михайловна диэн ийэтэ, аҕата буоллаҕына Дьөккөнтөн төрүттээх Иванов Алексей Николаевич диэн кини аҕата, онтон кини Алтайдааҕар кинини ыаллар иитиэххэ ылбыттар. Кини ииппит дьонноро Лугиновтар, Лугинов Алексей Николаевич уонна Харлампьева Федосия Дмитриевна диэн ийэлээх аҕата ииппит дьонноро кинилэргэ иитиллибит уонна Кыра эрдэҕиттэн кини ол ииттэрэ аҕалалларыгар ийэбин буоллаҕына түннүгүнэн киллэрбиттэр. Былыргы дьоннор оннук үгэстээхтэр эбит. Оҕону били Абааһыттан куоттаран диэбит абааһыттан курдук. куоттаран диэбит курдук, ону түннүгүнэн бандероль буолан киирбитэ диэн кэпсииллэр этэ ийэбитин. Дьэ оннук киирбит барахсан кэлин дьоруойа буолбута. Дьити иитиитэ диэммин ыйыппытым. Дьэ чопчу туох этэй эн санааҕар билигин бэйэҥ эбээ буолан олорор киһи хайдах итиннэ дьэ эппиэттиэн этэй? Сүрүн үөрэтэр, такайар сүбэтэ хоргута туох этэй? Биһиги ийэбит били сэрии кэмигэр үөскээт буолан туох кыайан үөрэммэтэх, бастаан оскуолаҕа киирэн баран икки эрэ кылааһы бүтэрбитин кэннэ сэрии саҕаланан хаалан үөрэммэккэ хаалбыт. Ол иһин буоллаҕына кини үөрэҕэ төһө да үөрэҕэ суоҕун иһин олус билиигэ тардыһыылаах, оҕолорун наһаа үчүгэйдик оһох иннигэр олорон араас остуоруйалары, кэпсээннэри кэпсээн, наһаа умсугутуулаах кэпсээннэри кэпсиир этэ. Ол анаан аатахха, урукку били массовай информация суох эрдэҕинэ оҕону иитиигэ, үөрэтиигэ олус улахан Суолталаах эбит. Суолталаах. Дьоттон атаахтатар дуу, мөҕөр, такайар курдук дуу итинник өттүгэр тугу этиэххит этэй? Хайдах иитэр этилэрий? Уон оҕо диэн элбэх ээ. Биһиттэн наар тапталга иитиллибит оҕолор буолабыт. Бу уон оҕо тухары оҕону барытын таптаан, атаахтатан Тэҥҥэ. ииппиттэрэ. Аха. Уонна ол Ити эдьиийим этэрин курдук атаах оҕо куһаҕаҥҥа сыстыбат, куруук үчүгэйдик иитиллибит, үчүгэй тылга-өскө, үчүгэйдик хаһан да мөҕүллүбэккэ таһыллыбакка иитиллибит буолан тоҕо киниттэн куһаҕан киһи улаатыаҕай диэн ийэбит оннук философиялаах этэ. Аны оҕону барытын оннук тэҥҥэ атаахтатан иитэллэр этэ. Эр киһиэхэ кэргэнигэр сыһыан эмиэ ураты этэ диэн этэллэр. Эһиги аҕаҕыт быйыл 100 сылын туолар бэлиэ ыла. Дьэ хайдах сыһыаннаах этэ? Эр киһиэхэ аҕаҕа сыһыан туһунан тугу өйдөөн хаалбыккытый? Биһи аҕабыт эмиэ ол сэрии сылларыгар тулаайах хаалан хаалбыт буолан, кыайан үөрэммэтэх буолан, биһигини олох үөрэхтээх дьон буоларбытыгар наһаа баҕарар этэ. Уонна ийэбит буоллаҕына аҕабытын олус убаастыыр, таптыыр, эр киһини өрө тутарга, аҕаҕа үчүгэйдик сыһыаннаһарга олох туохтуур этэ биһигини үөрдэр этэ. Аҕаҕыт дуо диэн буолааччы. Аҕабыт кэллэ, аҕабыт аҕабытыгар бастакыннан остуол тардыллар. Аҕабыт элбэх баайы били салайар үлэҕэ үлэлээбит буолан арааһынай командировкаларга сылдьар. Аны дьоннор артыыстар кэлэн ыалдьыттыыллар. Араас салалта үлэһиттэрэ кэлэллэр. Онно үчүгэй баайытык кини ас астаан, туохтаан дьэ аҕабыт этэринэн аҕаҕа олох аҕабытын наһаа өрө тутар этэ кини. Аҕабыт биһиэхэ аптарытыат этэ. Аҕаҕыт эппитинэн диэн. Холобура туомит олоххо сыһыаҥҥа инники олохпут туһунан кэпсэтии буолана аҕаҕыт инньэ диэҕэ аҕаҕыт эппитинэн диэн. Дьэ, итинник хардарыта бэйэ-бэйэлэрин өйөнсөн бу 59 сыл устата орто дойдуга оҕолонон, урууланан, сиэн хос сиэн буоллахтара дии. Мин бу ханыыбын кэлин Эһиги ийэҕит далбарга олорон барбыта. Олус үчүгэй олох сааһыгар сүбэ уох көнө уҥуохтаах, өрүү маанытык таҥнар. Бука эһиги ити кыргыттара симээнирдэххит буолуо. Аты бэйэтэ даҕаны алдьархай вкустаах ийэбит. Иистэнэр да этэ, баайар да этэ. Кини буолла били бастаан биһи кыра эрдэхпитинэ түбүгэ элбэх буоллаҕа дии. Ол иистэнэригэр буона аҕабыт салайар үлэтин таһынан өссө бултуур этэ. Хас биирдии хака киһитэ буоларын быһыытынан хааскы кус, кыһыҥҥы булт барыта кини эмиэ онно сылдьар буоллаҕа дии. Тайахха да сылдьар, улахан кыылга да сылдьар онно таҥаһын сабын барытын бэйэтэ тигэр. Түннэри олорон тигэн хасын бултуу барарыгар онно барытын тэрийэн ыытар. Ону таһынан ити бэйэтин көрүнэрин этэбин. Саха дьахтара хайдахтаах курдук бэйэтин үчүгэйдик көрүнэн кэлбити буолбат да уон оҕону иһэргэ өссө бытыы иһиригэр. Дьэ ити сатабыла тугуй ол эһиэхэ эмиэ иҥэн хааллаҕа дии. Кини ол үчүгэйдик истэнэр этэ, истэнньэҥ этэ, баайыы бөҕөтүн баайар этэ, быысыпка бөҕөтүн быысыпкалыыр этэ. Кыра эрдэхпитинэ кыргыттарыгар наһаа үчүгэй кыраһыабай таҥастары тигэн сарсыарда турбуппут олоппос ойоноргор аһаҥар баахылар ыйанан турар буолааччылар. Ыһыахха барарга оннук буолар куруук. Хабыс саҥа таҥаһы куруук кэтэн бараан. Традиция курдук ыһыах күнүгэр бары хабыс саҥа таҥаһы таҥнан бараҕын. Дьоттон үөрэххитигэр буоллун, уопсастыбаннай олоххо буоллун, кини хайдах сыһыаннаһар этэй? Бу уон оҕону барытын тэҥҥэ көрөн-истэн. Оттон биһи үөрэхтээх дьон буоларбытыгар наһаа баҕараллар, итикиннэр били үөрэммэккэ хаалбыт буоланнар, олус онтон хомойор буоланнар, оҕолоро бары үөрэхтээх үлэһит буолалларыгар олох такайан ииппиттэрэ. Хайаан да үөрэниҥ, оҕолорбут үөрэхтээх дьон буолуҥ, үөрэхтээх киһи эрэ үчүгэй олоххо олорор, үөрэхтээх киһи барыны бары кыайар, хотор, барытын ситиһэр диэн аҕабыт да ийэбит да үрдээн биһигини үөрэхтээх буоларбытыгар наһаа такайбыттара. Эһиги аҕаҕыт Егор Васильевич бу өр сыл Бүлүү араас нэһилиэктэригэр управляющайынан ситиһилээхтик үлэлээн, тыа хаһаайыстыбатын салаатын сайыннарбыт киһи. Дьэ ити үйэтитии үлэтигэр буоллун, аҕаҕыт, ийэҕит өттүнэн туох былааннар, туох саҥа саҕалааһыннар баалларый? Ата аҕабыт кырдьык үлэ диэн баран сылдьыбыт киһи буоллаҕа дии уонна ол управляющайдыы сыртаана үчүгэй көрдөрүүлээх отделение буолбутун иһин кинини хаалыылаах отделениеҕа үлэлэтэ ыытар буолан бу уон оҕолоох киһини көһөрөн илдьэн онно бардар кини сөбүлэһэн ылынан партия эппитин толорон баран ол Үгүлээт нэһилиэгэр наһаа үчүгэйдик олорбуттара ийэбинээн эмиэ онно иллээх баайта ийэбит уопсайынан дьоҥҥо наһаа үчүгэй сыһыаннаах этэ кини куруук дьону бэйэтин тула тардар туохтаах этэ сатабыллаах сатабыллаах даҕаны уонна кэпсээнинэн барыны бары билэ сатыырынан Куруук балыыһаҕа үлэлиир буоллаҕына, балыыһаҕа киирбит эдэр оҕолор бары биһиги ийэбит дежурствота буоларын ону кэтэһэллэр эбит этэ. Кини кэлэн ону кинилэри онно-манна үөрэтэр, эмиэ да баайарга үөрэтэр, ону-манна оҥорон көрдөрөр, кэпсиир, элбэҕи кэпсиир этэ. Уонна наһаа дьээбэлээх мындыр токкуйдаах этэ Прасковья Алексеевна. Кини хайдах эрэ Наһаа элбэх таабырыннары, өс хоһооннору билэр этэ. Ол барыта Кинигэни наһаа элбэхтик ааҕар этэ. Хотугу улус кини олох кэтэһэр этэ, хаан тахсар. Хака сирин суруйааччыларын, артыыстарын барытын билэр этэ. Ону бу дьэ радионы наһаа сэҥээрэн истэр этэ сааһыран баран. Радио сонуннарын барытын бу биһи үлэбит кэнниттэн кэллэхпитинэ кэпсии тоһуйар бүгүн ону кэпсээтилэр, бүгүн маны кэпсээтилэр диэн уонна холобура балыыһаҕа киирдэҕинэ даже балыыһаҕа ыппыт палаататыгар дьону бииргэ сытар дьонноругар кэпсээниннэрин кэпсээн кинилэри кытта тэбистэҥҥэ күлсэн-үөрсэн баран ыттаҕына тахсар күнүгэр ол дьонноро сайыһа хаалааччылар оо кэпсээннээх бабушкабыт барда диидэллэр аны дьэ бу хаһаайка быһыытынан аһа-үөлэ булт аһын астаан ону барытын таҥастаан эмиэ биир ураты ээ ордук дьэ сахалыы аска эһиэхэ тугу үөрэтэн такайан хаалбытын билигин оҕолоргутугар тиэрдэҕитий Биһи ийэбит наһаа асчыт этэ. Билигин бу улаатан бараммыт биһиги ийэбит астыыр алаадьытын күн аайы ытыйар күөччэҕин наһаа амтаннаах мин олус ахтабыт. Кини наһаа үчүгэйдик ас астыыр этэ уонна кини били ииппит ийэтэ Һөдүөччүйэ биһигини кыра эрдэхпититтэн олох үлэни таптыырга уонна бука барытын дьуһурство быһыытынан тохтуур этэ. Үлэҕэ үөрэппитэ. Биир оҕо тас үлэни оҥорор, ол аата хотоҥҥо сылдьар, күрдьүгү күрдьэр, мас эрбиир, мас хайытар, биир оҕо оҕо көрөр күнү быһа дьиэлитигэр, биир оҕо дьиэлитигэр иһит сууйар. Барыта итинник кэккэлэһэ уонна бииргэ тэҥҥэ оҥоруохха диэн. Эһиги бу Илбэҥэҕэ чахчы үгүс уруу аймах тэнийбит иргит. Эһиги эмиэ аймаххыт Евдокия Николаевна Николаева аҕыйах аллааҕыта эмиэ мин Илбэҥэҕэ бара сылдьан кинини хуруйан кэлбитим. Хомойуох иһин билигин кини суох, ол гынан баран бу студияҕа кини аҕыйах аллааҕыта ыалдьыттаабыта. Оҕолоругар, сиэннэригэр баҕа санаатын истэн аһыккайыҥ, дьоруой ийэ санаатын. Уордьаннаах ийэлэр Бүлүү улууһун Илбэҥэ нэһилиэгин Дьоруой ийэлэрэ Евдокия Николаевна Николаева Дьоһун ыччаты төрөтөн, иитэн, Сахатын сиригэр кэрэхсэнэр үлэһит дьону бэлэхтээбит уордьаннаах ийэ Евдокия Николаевна Николаева оҕолорунан киэн туттар санаата. Астынабын, үөрэбин. Оҕолорум оннук дьалларыттан билигин көрөҥҥүн үөрэҕин көтөҕүн, көрө-көрө астынабын, үөрэбин. Дьэ ити астынабын, үөрэбин диэн этэн аһарда. Чахчы дьоһун дьон буоллахтара буолуо оҕолоро. Оннук. Кимнээхтэрий? Ото кыргыттара манна бааллар. Римма Николаевналаах. Римма. Евдокия Николаевна биһиги двоюроднай балтыта. Эмиэ уон оҕолоох, эмиэ булчут, орденнаах булчут Николаев Егор Николаевич киниитэ. Аха кини уолун кэргэнэ этэ. Ол иһин кини оҕолорун эмиэ курук аайы кэпсииллэр этэ кыргыттара эмиэ биһи ийэбит эмиэ олох кыра да буоллар үөрэхтээх буолуҥ диэн үөрэтэр этэ диэччилэр. Уонна кини дьиэтэ куруук ыраас, куруук үчүгэй, кыраһыабай кэргэнэ маҕаһыыҥҥа атыыһыт этэ. Ол бэйэтэ буоллаҕына бэкээринэҕэ үлэлээбитэ, туохпар нэһилиэнньэни килиэбинэн хааччыйарга өр сылларга үлэлээбит ити биһи эдьиийбит Дуня буолар. Ити дьоруой ийэлэр оччолорго нэһилиэги тутан олорбуттар эбит. Буолбатта. Туох баар ити пиэрмэ үлэтигэр уонус ийэ диэммит эттибит. Дьэ билигин ханаан көрдөххүтүнэ бу ийэлэр барахсаттар оччолорго этэн тыынан хаалбыт сүбэлэрин-хоргуларын нэһилиэк чиэстээхтик илдьэ сылдьар, үйэтитии, өлбөөдүйбэт ситимин халгыыр булуохтаах. Эһиги ыччаттаргытыгар хайдах тиэрдэҕитий? Эбэлэрин хос сиэннэргит сиэннэргит билэллэр буолуо. Сиэннэри билэллэр уонна мин кыргыттарым холобура гимназия, Хахан гимназията үөрэнэ сырыттахтарына маннык дьоҥҥутуттан интервью ылыҥ диэн холобура задание кэллэҕэ дии. Онно бу эбэлэртэн интервью ылаллар, онно бартын кэпсиир хайдах туох буолбутун ону биир хаамай өйдөөн хаалбытым диэн эн туохтан хомойоҕунуй диэн вопрос баар этэ ону ийэбит буон этэр вот он конечно ийэ хомойуон сөп диэнтэн мин хаамар моральнай өттүнэн хомойорум оҕо ийэтин сэмэлиэ суохтаах диэн Холобура, ол хаамай ийэни хомотор диэн, оҕоттон сэмэ тыл истии диир этэ. Ону ол биһи оҕолорбут холобура өйдөөн хааллахтара дии. Биһи холобура оҕолорбутуттан сэмэ тылын истибэппит наар үөрүү, көтүү, убаастабыл, ол убаастабылга тиэрдэр буоллаҕа дии төрүппүт убаастааһыҥҥа. Ийэҕит бу билигин баар эбитэ буоллар, эһигини кытта тэбис тэҥҥэ аан дойдуну кэрийэ барыа этэ, Анна Егоровна эн арааһа элбэхтик дьэһдьибитин ийэҕин. Биһи аҕабыт Кэнники ыалдьан тоҕус тыһыынча тоҕус сүүс тоҕус сыллаахха төбөтүгэр искэн тахсан улахан эпэрээссийэни ааспытын кэнниттэн. Ийэбит бэйэтэ 19 сыл быһа кыһыл оҕо курдук көрөн-харайан бэритэ ыарыылаабыта. Хаһан даҕаны бу уон оҕо тухары һылайдым-элэйдим, кэлэн аҕаҕытын көрсүҥ диэн олох эппэт этэ. Ол иһин балааны били аҕабыт өлбүтүн кэнниттэн 1991 сыллаахха мин ийэбин Египетка, Москваҕа күүлэйдэтэ илдьэ бара сылдьыбытым. Онно били кини сиэнэ Лиза Леонтьева туохха хаһыакка уруйбут этэ. 80 саастаах эмээхсин Кыһыл муораҕа хөтүөннүү сылдьар диэн оннук туох таххыбыт этэ. Оччолорго Онтон бэлэм буолга тахсыбыта. Онтон аны уола баллаҕана кыра уола Киһилээххэ дьэ бара сылдьыбыта. Ону Киһилээххэ баран Киһилээх хайытыгар тахсан куланы кытта чөй баатык сылдьан кулан наһаа үчүгэйдик кэпсиир миигин ыраас билээт көрөөт элбэх оҕолоох ийэ эбиккин диэн биллэ диэбитэ. Онтон ыраас кэлээт даҕаны Аны Чурапчыга хабаатын 55 сааһыгар күүлэйдии барар. Дьэ үчүгэй. Хитинник кэрэхсэнэр үтүөкэн олоҕу олорон ааспыта эһиги ийэҕит Дьоруой ийэ, биһиги ытыктыыр киһибит Прасковья Алексеевна Васильева туохтан дьоллоохпун диир этэй, Зина Егоровна? Кини элбэх оҕолооҕуттан дьоллоох этэ. Уонна бу кэргэнин таптыыр киһитигэр кэргэн тахабытыттан эмиэ дьоллоох этэ. Кинилэр эдэр сылдьан ыһыахха билсибиттэр. Уонна бастаан билсэн бараннар суруйсаллар баллаа диэн. Сурукпун суруйан бараммын иннинэн тигэн ыытар этим диэн холобура били нарочнайынан ыытар бал дьонунан ол курдук кини дьоллоохпун диир этэ уонна оҕолоро улаатан киһи буолан кинини убаастыыр дьон убаастыыр дьоно буолбуттарыттан эмиэ дьоллонор этэ. Бу курдук Дьоруой ийэ уордьаннаах ийэ Прасковья Алексеевна Васильева дьолум, кустугум, оҕолорум, сиэннэрим, ыччатым диэн Кини ыччаттара билигин бу республиканы, дойдуну тэҥҥэ кини олоҕун уһансар үтүөкэн дьон, уордьаннаах ийэлэр Саха сирин кэскилин түстүүллэр. Саха сиригэр саамай элбэх уордьаннаах ийэлэр, дьоруой ийэлэр түөлбэлээн олохсуйбут сирдэрэ Илбэҥэ Бүлүү улууһа. Бу ийэлэр оҕолорун Кинилэр сиэннэрин, хос сиэннэрин хомуйар киһи бука Саха сирин биир улахан нэһилиэгэ буолуох этэ. Оттон бу ийэлэр барахсаттар иистэммит таҥастарын, кыһыҥҥы бэргэһэлэрин, үтүлүктэрин, унтууларын барытын мунньар киһи биир нэһилиэк дьоно-сэргэтэ холкутук таҥнар, хайдахтаах курдук улахан үтүө үлэний. Бүгүн биһиги студиябытыгар уордьаннаах ийэлэр сыыкылга, оччолорго бу 2019 сыллаахха биһиги уордьаннаах ийэлэр тустарынан кэпсээн, аудиокинигэ оҥорон, итиэннэ улахан биэриилэри оҥорон, кинилэри дьоҥҥо-сэргэҕэ таһарбыт эбит буоллахпытына, хомойуох иһин билигин олох тэтиминэн бу ийэлэртэн биир ийэ Илбэҥэҕэ бочуоттанан олорор. Оттон кинилэр оҕолоро биһиги студиябыт ыалдьыттара, ол эбэтэр утум салҕанар. Онон бу түһүмэххэ герой ийэ Евдокия Игнатьевна Николаева кыргыттара кэлэн олороллор. Аргунова Туяра Марковна, Матрена Петровна аатынан Таастаах орто оскуолатын дириэктэрин солбуйааччы, үрдүк категориялаах учуутал, Нам улууһун наставник учуутала, депутата үтүө күннэн. Үтүө күнүнэн. Уонна дьэ, герой ийэ кыра кыыһа Бу ийэтин утумнаан билигин бэйэтэ элбэх оҕолоох ийэ Якулева Нюргиана Марковна сэттэ оҕо күн күбэй ийэтэ ити күнэн. Дьоруой ийэ уордьаннаах ийэ сиэнэ, Саха Республикатын импровизатор хомусчута, үтүөлээх оһуохай этээччитэ үрдүк категориялаах уһуйааччы Иванова Мария Марковна сиэн кыыс. Бастатан туран, бүгүн биһиги ыҥырыыбытын ылынан кэлбиккитигэр махтанабыт. Дьэ бары үлэһит кыргыттаргыт, үлэһит дьон буоллугут. Хайдах үөрэтэр этиилэр? Ол хаҕана эһиги ийэлэргит, илбэҥэ ийэлэрэ, чуолаан эһиги ийэҕит Евдокия Игнатьевна. Биһиги ийэбит буола биһигини батыһыннара сылдьан бэйэтин холобуругар үөрэппитэ эһэп. Кини бэйэтэ туһаатыырын биһигини батыһыннара сылдьан көрдөрөн, биһиги онтон үтүктэн билигин бэйэбит олохпутугар эмиэ туһалыыр. Уонна биһиги ийэбит сэттэ уолу төрөппүтэ. Ону сайын улаҕана туох этэ илиинэн оттуллар этэ, хотуурунан охсоллор. Онуоха туран буолла биһиги ийэбит аан бастаан уолаттарын бэйэтэ окко үөрэтэр этэ. Хотуурунан оҕустарар, кыраһабалы туттаран от мунньар, мустарар. Онтон дьэ кинилэр ийэбит оскуолатын ааспыттарын кэнниттэн аны аҕабыт оскуолатыгар бараллар. Ону биһи аҕабыт улахан илии звенотугар отчутунан үлэлээбитэ. Кинилэр сыл аайы туох рекорд оҥороллор этэ. Уонна адьаха үлэһит дьоннор этэ. Ол иһин дьэ бары үлэни таптыыр, үлэни өрө туппут дьон буолан тахсыбыккыт. Оттон ийэҕит иитиитэ эн билигин дьэ ийэ эбээ буолан олорор киһиэхэ хайдах сабыдыаллаабытай? Ийэҥ холобуругар дьэ хайдах иитэҕин оҕолоргун? Ийэм буоллаҕына биһигини тапталынан, элбэх сүбэннэн, үтүө санаатынан ииппитэ. Олоҕурдук биһиги эмиэ оҕолорбутун, сиэннэрбитин, холобура түөрт сиэннээхпин, онто өйдөрбүтүн эмиэ үтүө холобурга, үтүө санааҕа, тапталга үөрэтэбит. Итинник утум салҕанар эбит дии. Салҕанар. Дьиктитэ баар эһиги ийэҕит Евдокия Игнатьевна Николаева тоҕус сааһыттан кустуур итинник кыаҕы баһылаабыт эбит. Дьэ, 2019 сыллаахха Бүлүү улууһун Илбэҥэтигэр бу Уордьаннаах ийэлэр диэн циклы аҕалыырбытыгар Евдокия Игнатьевна Николаевна кытта көрсөн, кини санаатын устан, бэйэтэ кэпсээбитин билигин иһитиннэрэн ааһыахха эһиэхэ үтүө өйдөбүл быһыытынан баһаалыста. Уордьаннаах ийэлэр Бүлүү улууһун Илбэҥэ нэһилиэгин Герой ийэлэрэ Евдокия Игнатьевна Николаева Пиэрмэҕэ от тиэйэбин атынан уонна оҕуһунан сүүс сүөһү киирэр хотонун бөрөмөлөтүн аҥарын таспытым оҕуһунан уонна атынан. Биэс ыйданнылар даҕаны ол үлэлии баран хаалабын. Ону быраҕан бараммын. Арыы улааппыт оҕолорбор быраҕабын. Утуйуҥ, оҕону көрөөрүҥ диибин. Биир эмэ оскуолаҕа киирбитэ. Оргото кыралар ону утутама барабын. Түүн кэлэммин оҕо эмнэрэн барабын биэс ыйдаах оҕо. Аны икки сыл хотон харабыллаабытым бүтэһигэр. Арыы хамнастаах буолуо диэн. Кини оҕо сааһыттан булка үөрүйэх буолан, мас көтөрүн, куһу, куобаҕы холкутук тахсан бэйэтэ бултаан киирэрэ. Дуунньа оннооҕор тииҥи сонордоон табар кыраҕа харахтааҕа. Онтун таҥастаан аны оҕолоругар кэтэрдэрэ. Кини кус бииһин ууһун, сири-дойдуну үчүгэйдик билэр. Эдэр сылдьан бастакы куһу Дуунньа сиэбит үһү диэн хайҕалга сылдьара. Мустуубун, кустуубун, куобахтыыбын, тииҥниир этим ол эдэр сылдьан. Уончаҥын тииҥ өлөрөөччүбүн бэскэ таҕыстах. Кустуубун ата куһу мээнэ куруук сиэччибин элбэхтик. Алта уонча, сэттэ уонча куһу сиир этим. Быыкаардахпын тоҕус саастаахпыттан кустаабытым. Ол били алааспар киирдим, киирэммэ көрөбүн уҥуорга Ол уҥуор кус олорор арай. Онно үөмтүм эрдэттэн үөмэн-үөмэн тиийэммин ол уҥуор тиийэммин дьэ биир хатыҥ турара тыаҕа мөндүрэтигэр. Онно ол куһум олорор да олорор. Били хатыҥҥа дьэ тиийдим хата көппөтө дии-диибин тиийэммин ол хатыҥҥа ууран бараммын дьэ кыҥаан-кыҥаан бараммын Тиэрэ талла түстэ өс киирбэх. Ийэлээҕим үөрэн бөҕөлөр дьэ. Дьону кус кэлбит буоллаҕына аан бастаан миһиэччибин урут. Дьэтинник эһиги дьиэ кэргэҥҥит ийэҕит булчут буолан элбэх ити курдук айылҕа күндүтүн амсайбыт буолуохтааххыт. Дьикти ээ, дьахтар киһиэхэ итинник хатабыл булбат да. Ону таһынан өссө кини ыллыыр, туойар сатабыллаах эбит дии. Дьэ сиэнэ кыыс итини тумнааҥҥын билигин өрөспүүбүлүкэҕэ биллэр импровизатор хомусчут буоллуҥ, үчүгэй оһуохай этээччигин. Өйдүүгүн? Эбэҥ хайдах тугу ыллыыр этэй оччолорго? Өйдүүбүн, мин бу оҕо хаспыттан, алта хаспыттан эһээлээх эбээни кытта аттыларыгар сылдьыбытым. Онно кинилэр бу куруук мэлдьи хас күн аайы кэриэтэ оһохторун аттытыгар тураннар тойуктуур, ыллыыр этилэр. Аа, ити хас сылларга? Отубучи тоҕуһунүс сылларга буолар буолла. Тоҕуһунүс, тоҕуһун түөрт сылларга. Онуоха били эбээ кылыһаҕа билигин даҕаны кулгаахпар иһиллэр. Өҥөн маннык бэлэһин түгэҕэр ыт үрэрин курдук туора туҥ туҥ гынан наһаа оҕо буолам дьиктиргээн иһиллиир этим. Ону били киһи элбэххэ үксүн истэн үөрэнэр диэн дии. Ол чахчы баар эбит диэн холоро билигин. Дьэ кыраҕы харахтаах булчут тииҥи харахха түбэһэннэрэн онтугутун барытын таҥастыыр өссө туойар эбит. Дьэ бука эбэҥ ити удьуора утума эйиэхэ баара буолуо бүгүн арааһа эбэҥ ол кэминээҕи ырыалартан тойугуттан иһитиннэриэҥ буолаарай? Эбэ биир короннай ордук элбэхтэ бу үбүлүөйдэр бырааһынньыктар аайы ыллыыр ырыалаах этэ. Ол ырыаны биһиги тоһиэн оҕолор кырдахпыттан истибиппит. Элбэхтэ истибиккит. Бүлүү эбэккэм диэн ырыатын тан быһатырдан иһитиннэриэхпин сөп. Баһаалыста. Бүлүү, бүлүү эбэкэбин, бүгүн өйдөн кэллим мин, кэҕэтэр өтөн өт. Көтөр кэри чараҥ сирдэрдээх, Дьэргэй бэхти сүүрэр көтөр, Дьигис кэннэх сүүрүктээх, Бүлүү-бүлүү эбэкэбин, Бүгүн өйдөн кэллим мин, Тустаах маҥан хайалар, Туналыан тураллар, Налынамчы сыылар, Намылыан сыталлар. Дьэ, дохсун тустаһын эйэханыыбыт биһиги. Ийэҕит куолаһыгара майгыннаттыгыт туо бу сиэн кыыс ырыатын. Майгынныыр. Майгынныыр эбит. Майгынныыр, онон биһиги ийэбит хос куолайдаах этэ. Сеп ол иһин кини кылыһаҕа ураты буолааччы. Дьикти эбит. Биһи ийэбит дьиэтигэр сөбүлээн сибэкки үүннэрээччи. Сеп кини кыһыҥҥы сибэккилэри үүннэрэрин наһаа сөбүлүүр этэ. Дьэ, чахчы даҕаны ону эрэйбит курдук бүгүн бу эһиэхэ анаан кустук сэттэ өҥүнэн сибэккилэри бу биһиэхэ Анна Николаевна Тихонова «Зеленый рай» диэн сибэкки маҕаһыыныттан эһиэхэ анаанытта Дьоруой ийэ кыргыттарыгар саамай уратыта диэн баар бу сибэккилэр Саха сиригэр алтынньы ыйтан буору булбуттар. Кинилэр ханнык даҕаны химиянан аһаабаккалар чахчы бу почва сир бэйэтин кыаҕынан улааппыт сибэккилэр уонна саас дьэ ситэн бу бутуоннара барыта аһыллан билигин саас бастакы сибикитин бэлиэлэрэ бу сибэккилэр эко тюльпаны диэн Онон биһиги Анна Николаевнаҕа махтанабыт. Дьэ ити ийэм сибэкки олордор диэтиҥ. Ити арааһа эйиэхэ эмиэ бэрилиннэҕэ буолуо. Аха, бэриллэн буолла дии. Һин биир киһи генетически тугу ылар. Аха, он биһи сибэкки үүннэрэрбин сөбүлүүбүн. Хайынын хайыҥҥы сибэкки, билигин дьиэм иһигэр кыһыҥҥы сибэккилэр. Мин биир этиэхпин баҕарабын, бу суруллубут суоруллубат диэн. Ол иһин бу биһиги бэйэбит көлүөнэ оҕолорбутугар бу ийэм уонна аҕам бииргэ төрөөбүт оҕолорун кытта сүбэлээммит бу дьоннорбут утумнарын, төрдүлэрин туһунан кинигэ таһаарбыппыт. Дьэ бу остуолга биһиги көрөбүт түөрт кинигэ. Бу буоллаҕына олох салҕанар диэн биһиги ийэбит бииргэ төрөөбүт соҕотох мааны быраата Баһылай Каначаевич таһаарбыт кинигэтэ. Бу кинигэҕэ биһиги ийэбит төрдө-ууһа, кини олоҕо-дьаһаҕа барыта сурулла сылдьар. Биһиги тапталаах таайбыт Баһылай Каначаевич биһигини көрөр буоллаххына, биһигиттэн привет! Дьэчигэ. Өссө бу итини таһынан үс кинигэ ортотугар бу айыһыттаах халыҥ уустартан төрүттэнэн диэн. Ити биһиги аҕабыт табаһыт Марков Бүлүү улууһун олоҥхоһута. Кини туһунан бу бииргэ төрөөбүттэрин кыргыттара кинигэ таһаарбыттара. Бу бииргэ төрөөбүт үс эдьиийдии, убайдыы балыстар диэн. Эһиги кыдьык ити оһуохайдьыт биллэр оһуохайдьыт этэ дии. Инньэ гынан дьэ бу сыдьааннаргар даҕаны бэриллибит олус үчүгэй. Удьуор ситимэ диэн дьэ бу елээх аҕыт туһунан быһылаах. Удьуор ситимэ диэн ити биһиги аҕабыт бииргэ төрөөбүт балта эмиэ геройа Үөһээ Бүлүү олохтооҕо Эдьиий Маарыйабыт оҕолоро дьонноругар анаан таһаарбыт кинигэлэрэ. Ити кинигэҕэ эмиэ биһиги дьоммут тустарынан баар. Дьикти эбит дии бу бииргэ төрөөбүттэр хардарыта итинник элбэх оҕолоох буолан төрүүллэр ити биир аҥардас Дьөгүөссэ булчуттан уордьаннаах булчуттан үс уола үһүөн бары кэргэннэрэ дьоруой ийэлэр. Оннук наһаа үчүгэй. Онно киһи киэн туттар. Хадара биһик оҕордоох битин баппаайга элбэх оҕолоох ийэ баара. Хадара күннээҕи буолуохтааҕын курдук этэ. Хадара киһи барыта элбэх оҕолоох буолуохтааҕын курдук этэ. Ол иһин хата биһи соһуйбаппыт. Онтон билигин холобура элбэх оҕолоох дьиэ кэргэнтинтэн киһи соһуйар дии. Оннук сөпкө этэҕин. Ол хаҕына киһи барыта элбэх оҕолоох уонна дьоруой ийэ буолбута бу Оччо ол кэмнэргэ элбэх этэ. Кэнники биһиги государствобыт дьэ бу дьоруой ийэлэри өрө тутан, хаччыннан ити курдук көҕүлээн демография сайдыытыгар олус улахан саҥа хайысхалар баар буоллулар. Ол кэмҥэ баара эбитэ буоллар диэх курдук. Дьэ герой ийэ кыра кыыһа, мурун мүөтэ, бүгүн дьэ сэттэ оҕолоох, элбэх оҕолоох ийэ Нюргиана Марковна, эн бу кыра кыыс буоларгын билэр этиҥ дуо? Туспа таахтатан, туспа ас бэлэмнээн курдук болҕомто баар этэ дуу, бары тэбис тэҥҥэ улааппыккыт дуу? Мин оттон чортон хэттэ тылы ыал оҕото буолартаҕым. Пенсияҕа таххыаххарла. Дэ билигин дьэ ыал маамата буоламмын олоробун. Оччоҥмар дылы ол чорто хэттэ дылы маамабын маамам аттыбар олорор тиһэркэстэһэ. Онон били куруук киирэ таххааччы. Хайым бола сиэннэрин кытта кэлэн мээчиктээн, теннистээн, Билисипиэт тэбэн көрөн. Сыыртан түһэр дииллэр этэ Кыһын буолла хаар элбээтэҕинэ сиэннэрэ сиэннэригэр сыыр оҥороллор. Онно таххан сырылыы оонньооччу. Дьэ дьикти. Наһаа үөрэр оннонтон. Ийэбит аҕыһын тоҕуһугар дылы сыыртан сырылыыр этэ, убаһаларын көрөн аһатар этэ. Бу маладьыаһы. Кини олохтон барбыта үс сыл буолла. Быйыл үс Быйыл үс сыл буолла уонна бүгүн дьэ кинини ахтан санаан аастыбыт. Уонна биир уратыта диэн баар, кини бу ийэ, эбээ быһыытынан билиҥҥи кэмҥэ элбэх оҕолонууга баҕарар баҕата дии. Сиэнэ кыс туох анаалааххын? Оттон билиҥҥи көлүөнэ ыччакка билигин холобур хака бом арын холор манна кэлимне ханаан көрбүтүм. Урукку дьоннор элбэх даҕаны оҕолоох буолаллар эбитин. Онно 12 13 ди. Билигин холобура үс түөрт оҕолонноххо элбэх элбэҕинэн ааҕыллар. Ону баһанаан көрдөххө билигин ыччат эмиэ элбэх оҕолонор эбит хака омуга истиэ суох этэ. Ити дьоннор ити хаҕаны бу хэрии оҕолоро буоллахтара дии. Хэрии оҕолоро хайдах курдук быарахатыр көрсөн бараннар. Ону таһынан 12 13 оҕоломмуттара бу хаха норуота бу күҥҥэ барбыт ахсааммыт баарын түмүгэ буолар буоллаҕа дии. Саамай сөпкө этэҕин. Аны бу дьиэ кэргэн сыаннастара диэҥҥэ эһиэхэ ийэҕититтэн хаалбыт көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн иһэр утум ситимэ дуу эбэтэр аһылык культурата диэн аҥардас ити Бу кэһиэхэ эмиэ буолуо, төгүрүк буолуо остуолгут өйдүүгүт? Төгүрүк. Улахан төгүрүк остуоллаах этибит, онтон онон биһиги наар сахалыы өбүгэ астарын аһыыр этибит. Биһиэхэ кыргыттарга барыбытыгар ийэбит бытырыкстаах былаат кэриэс бэлэхтээн турар. Аха уолаттарыгар буоллаҕына аҕабыт тутта сылдьыбыт маллара барыта бааллар. Тыы дьэти курдук бытырыыстаах былааты кыргыттарыгар барыгыларыгар бэлэхтээн, аны бу Евдокия Игнатьевна сэттэ уола эһэттиэн, оччолорго сэбиэскэй кэмҥэ ийэ дойдуну көмүскүүр улахан кэккэҕэ эмиэ дойдуларын көмүскээбит дьон, дойдуга таптал ийэ сиргэ муҥутуур тапталы биэрбит дьоруой ийэлэр барахсаттар. Бука бары дьоруой ийэлэргэ сүгүрүйэбит.